Hello family members khan. Sob manu biswas kuri ase bhal thakibo koina. Aji moikhan laga neighbors la ghor te ahi kena etu uncle tu apni khan dikhi thakibo pare, 87 years old hoi jaise. Hoilebi Isor tu taike ekdam jiban bhal, gao bhal di kena rakhi dia karne Isor ke bishi thanks di ase. Aru apni khan dikhi thakibo pare, etu tai ekta handicraft bana ase. Etu takhan laga time te kheti ja time te etu para bhat, tate bhat dali na khai koi thakishe. Poila takhan la zamana time te tu plate nai, kheti jabole time te tu enika time te enika handmade banai kena tate dali na khai koi thakishe. Apni khan taike sabo pare. Taila suku la vision bi ekdam sapha kurina stitching kure bi ekta line te he. Stitch kuri ase. Etu uncle tu alchi koa tu taila gao te he nai. Family khan, members khan taike aram kuribi koile bi tai aram kurile alchi lagi jai koi. Etu para ekta nohole ekta kiba tu kuri thake koina koi thaki ase taila family khan. Aru apni khan dikhi thakibo pare, etu para bi decoration bi kuribo pare, kuribole paribo. Osis khan rakhi kena etu flower, osis la upor te etu flowers khan bi dali kena etu decoration bi kuribo pare. Khali thali ekla nohoi kena, bhat ekla kha la nohoi kena. Etu kam kuribole tu bishi patient thakibo lage. Hari bari thake manu tu etu kuribo naparibo. Patient manu he etu kam tu kuribo paribo. Etu bana ase tai, aru etu side te dikhai dibo, complete hoi jai khan tu. Bishi thanks di ase sob manu etu video tu last tak sai dia karne. Aru enika video tu exciting videos khan, alag alag videos khan tu upload kuri thakibo. Morom para etu channel te support kuri thakibi de koina apni khan ke request kuri di ase. Thank you.